Güneş sistemi. Açık bir gecede gökyüzüne baktığımızda milyonlarca ışıklı nokta görürüz. Bunlar dünyamızdan çok uzakta olan yıldızlardır. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Güneş de bir yıldızdır. Güneş küre biçimindedir. Yanan gazlardan oluşur ve çok sıcaktır. Gündüz açık bir havada gökyüzünde güneşi görürüz. Ancak güneşe gözlüksüz bakmak gözlerimize zarar verir. Güneş sistemimizde 8 tane gezegen vardır. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Dünyanın şekli küreye benzer. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Dünya kendi etrafında döner ve Güneşin etrafında döner. Dünyanın uydusu Ay küre biçimindedir. Ancak biz onu çeşitli şekillerde görürüz. Bunun sebebi Ay'ın bazı bölümlerinin gölgede kalmasıdır. Ay, Güneş'ten aldığı ışığı yansıtır.